Jou rahvas, siin Ralf. Tänases videos ma hellitan oma tüdruksõbra asemel oma sõpru. Ei, oh my god, see on cringe. Tänases videos ma üllatan oma sõpru. Nimelt, ma tellisin neile igasugust laheda stuffi. Sponsored by Joom. Ja nende all ma mõtlen Patrick, Markus ja Rasmus. Igatahes kutid, enne kui video algab, kindlasti smashige see like buttonit ja teeme ära eelmise korra shoutouti. Eelmist videost meeldis mulle kõige rohkem see kommentaar. Shoutout sulle. Ja kui sul on soov järgmise video shoutouti saada, siis kommenteeri see video alla midagi lahedat. Ma valin oma lemmiku kommentaari välja ning sul on võimalus shoutouti saada. Davai! Ja siis on nüüd. Ma olen midagi säärast teinud, aga mitte meesterahvaga. Üldse on aastat. Ma olen meesterahvaga. Ja mitte kuivad, ma arvan. No nii, poisid. Ma olen vanni kukkunud. Ma olen trepist alla kukkunud. Ma olen redeliga vanni kukkunud. Pätrinägi. Poisid, olete valmis? Jah. Jah? Jah. Jah. Rasmus. Jah. Aitäh. No nii, täna on meiega Patrick, härra süstik vegasus isiklikud. Okei. Härra Grau isiklikult ja Rasmus. Jah. Okei, poisid, jõulud on varakult tulnud. See on pätse, pead viits vaadakma moorud. Nii, oota. Seal on üks pakk teid, teine, kolmas. Ja mulle on juba üks. Ja teine. Oi. Ma ei tuli ka. Ja mulle. Ma olen üks. Näe, kolmas. Ei näe. Jõulud tulid varakult. Kus teate, mida mulle on? Ei, see on mulle, see on mulle. Ega siin ei olegi nagu midagi. Need pakid on nagu... Noh, mõned pakid lähevad siin Rasmusele. Ma ei saa. Ja ma ei tea, miks me WC-s filmime. Või naada? Jah, go for it. Me teeme sellise laheda unboxingu lihtsalt. See on kõige lahetav joomi video üldse, see tähistamine, see viimane. It's the last one! Need vist ei ole kuule. Let's go! See on kraule, see on kraule. Mis see on? See on viskipudel ja klaasid ka, ma võtsin sulle see kallima varit. Ei, aitäh. See on vist Rasmus asjad, aga... Aitäh! Jain. Rasmus. Aitäh. Rasmus, jah? Ongi vaip, jah? Jah. See on actually nagu... Materjal. See on nagu... See on nagu väga õhuke kuidagi. Soho toim! See on pehme. See on pehme, jah. See on pehme, just. Miks mu sokk nii must on? Oh, aga see on nice, oota. Siin on Freddy Krueger ja... Jason. Ei ole. See on... Jason. Ei, see ei ole Jason. Mis ta nimi ongi nüüd? Boogeyman! Ei, see on Halloweenist. Jah, Halloweenist. Meyers, Michael Meyers. Jaa, Michael Meyers, jah. Ma ei saa pakkis siis... Kõrvarõngad! Kellele? Sulle ja su tüdrukule. Yes! Ma ei saa pakki lahti! See on... Millisele? Jason. Kiga häb. Aja, Jason! Screamist... Lihtsalt Scream vist. Või või? Oli tal mingi teine. Ja Scream on trimmi. Chucky ja see... Ma seda tüüpi ei tea. Texas Chainsaw, Chainsaw, küll. Ma seda tüüpi ei tea. Ja need olid sulle, jah, Patrick? Mis siin toimub? Ma olen seda pakkema. 100% kained ära. Ei ole normaalne. Kleepsud! Rocky Balboa versus Apollo Creed. Oh, keegi võtliski seda. See on metallist. Oh, see on mulle. Mu emal on ka see! Kelle? Jaa, Pets tellis ja fuuse. Ma ise mõtlesin täpselt sama võtta nagu... Esse toik! Need on ka sulle vist! Kellele on... Mobile phone LED light. Ah, see on Ketli oma. I'm gonna put that here. Kus sa selle paned, Patrick? Ma ei ole veel mõelnud. Ma ei jää. See on absurd, et me filmime WC-s. See on juba soe. See on ju särk! See on sinu oma. Leidmask. Ei, see on Rasmus oma. Rasmus, pane pähe. Kellele? Rasmus või? Yes! Pane selga, eh? Kes tellis? USB või? See on sellele leedribale. Ei, ei, ei. Võta mõlema. Või mis seal on? Rasmus. Ah, thanks. Mis siin on? What is this? What is this? See on mingi lase. Mis see toimub? Mis asi see on tõesti? Ma vist särki ei proovi!
What is this? Need olid sulle või või? Sa tellisid need, need olid need fansid mängukaardid. Jou. Ma ei mäleta, ma ütlen ausalt, ma mäletan vaipa ja jõugi seda raha. Ah, teem. Need peaksid olema need fansid mängukaardid, jah. Need pidid olema nagu mingi tugevamast materjaliste värki. Palju õnne, häid jõule. Oi, aitäh. Ma vist särki ei proovi. Kas see tilgub midagi, jah? Tilgus, jah? Pulp Fictionist. Kellele? Ah, see jah, ma mõtlen, see on Breaking Bad'i ma olen. Kellele? Rassinema ma. See on sulle, jah, Rasmus. Otsas, kõik! Ah, ei ole, ei ole. Nii vähe asju oligi või? Vähe! Vähe, jah. Ma olen seda rohkema. Keit! See vist läheb selle kõrvarõngastega, mis sa paad endale pärast küll. Kõva! Ei, panen ma mingi kõrvarõngastega. Oota, mida elli, mis see on? Ah jah, siin on kleepsud, väiget palju kleepse. Sõrmuste isandast kõredi Mordori sõrmust. Kleepsud! Kas sa tellisid selle kraav? Ei. Kellele need on? Veel kleepsud. Miks Rasmus kleepse nii palju tellis? Yes! Kõik saavad endale. Sa tellisid sõrmuste isandast sõrmuse? Ei. Ah, see vaits on viis. Yes! Kas me päriselt ka näeme kihtlumist praegu? Jaa. Oh, nii nunnu! Oh, kolm! Oh, soor! Mis siin on? Meil suitsu vist. What? Ah, ta vist võttis mingi fake suitsu toata. Kes see? Ta tulid sellega kaas. Ah, okei. See oli mu lemmik episood reaalselt. Mis kõikidest. Proovi äkki seda musta särki ka selga. Ei. Ei? Ma ei saa käs. What you mean, ei? Ei sa näeb kapp välja. See näeb päris puff välja tegelikult. Puff daddy! Kus sa selle paend? Kus sa selle paend? This looks clean, actually. Wow! Oi, jah. Oi, palju siin asju on. God damn. Ja jälle sa oled paljas! This looks clean, joo. Okei, need on lahedad kleepsud, mutta siit tahaks endale ka midagi. Ja kas see oli talle kaela keega või? Aga seda tahaks küll näha, actually. Kas raagult on norme? Jaa, tegelikult on kvaliteet päris hea isegi. Rasmus, kas sul on kaldumused? See võiks kui koolis vaata selle kaasimaskiga. Jaa, Rasmus käis gümnaasiumis ühe korra lihtsalt kaasimaskiga koolis, see oli nii nais. Tal oli see kuredi tag ka, ei... Tag oli ka kaasas ja ajaloo tunnis lihtsalt mida helle. Okei. Siin on Negani särk. Walking Deadist, aga see on vegan. Ja siis see peaks olema ju Walking Dead, võtab Breaking Bad. Yes, no, see on ju. Ma ei tea isegi. Ma ei tea, jah, sest see ei tule tuttav ette nagu. Kui see ei ole Breaking Bad, siis see on väga hale minust. Minust on see väga hale. Ma mõtlen lihtsalt seda, et see vaip vaata, ta on nii kerge, et sa pead arvatavasti mingid raskused panema, aga vähemalt siin teisel poolel on... Ei, siin on vaata need, jah. Ta ei tohiks libiseda. Loodan, et see läheb raskus... Peaks küll minema, Rassil on veits jämedamad sõrmed ja mul läheb see. Aga see on nii suur, kas sa siis said? Sul on decent või? No siis on norm. Aga sinna ei lähe isegi või? What the god, skinny fingers, bro? Töötab, Tim. Töötab ka või? Ei. Ma loodan, et see näeb fancy välja, aga... Oppa! Võtame kohe või? Jah. Tehniliselt saab või? Tehniliselt, jah. Sa hakkad nüüd kogu aeg oma viski siia panema. See võib panna korra. Rops, jah. Ovate sees on mingi valgus ka. Oh damn. See näeb actioni päris lahe välja. Nii väike jublakas. Lihtsalt arvutiga USB-ga ühendatud. Kind of beast, joo. On normi kvaliteedi ka. Plastikust need on väga head. Plastikust vaata, sest noh, joomise ajal vaata kogu aeg. Ei no, ei, lihtsalt, nagu kui sa oled inimestega nagu väljas või nii, ja siis sa mängid kaarte, kellegil on kindlasti mingi jookas või mingi Coca-Cola vaata, ja siis nagu pärast jumas kleepud ja rõvedad vaata. No näevad päris kliinid välja ka, kas neil on see ka, et nad pimedas hildivad või midagi? Ei ole. Aga tegelikult ma ei tea, kind on. Ma oletan vist, et see peab olla anda naise oma. Ei no, mõne veel meeldi. Oi jah. Oi, kui soesid on. Oi, kui soesid on, tõesti.